Car, hello. Brat, hello. Narinig niyo ba ako? Do you guys hear me ba? Caroline, hello. Coco, hi. Wag na nga. Drops, hello. Oh, iyan. Nakikinig niyo na ba ako? Rinig or no? Yes or no? Char. Yes or no? Hitman, hello. Hindi na ako nag-use ng hair. Tagasan ko. Laguna. Kasi basang-basa pa yung buhok ko. Hi, bot. Kacho, hello. Hi, Mac. Good afternoon. Napapansin niyo ba yung eyebrows ko? Hindi na siya blonde. Naka-ano na ako, naka-black naman. Black eyebrows naman. Hi, Kacho. Justin, hello. STN, how are you na? Lempoy, hello. Do you think about the days when you walked into something and then show my dot, hello. W, hi. Cleo, hi guys. Mr. Right, hello. Hindi pa na ako nag-live nung kaninang madaling araw. Kala ko nag-live ako kanina. Marlon, hello. Thank you. ID number. Thank you, sir. Hindi ko naman yung name. What's your name? Kumagalo. Thank you po. Mango, hi. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Triple A, hello. Magic K, ano to? Thank you, Dan. Sino yun? Si Max. Thank you, Max. Silver, hello. Yay, 1 star, 1 star. Good start. Del Junior, hi. Fire, hello. Ang Ra, hello. Kirkland, hi. Sadie, hi guys. JP, hello. Ketchup. I love ketchup. Hi, Soup. Grabe, laban ng mata ko talaga na. Hindi siya nakita yung mukha ko. Hindi ko alam kung madumi na ba yung face ko. Kasi nasuot ko na naman yung contact lens na nababad ko sa toner accidentally. Hindi ko pala siya natapon. So, ayan, lumabo na naman yung mata ko. Hi, Ten. Wala lang, share ko lang. Share ko lang. PJ, hello. Dot, hello. Evan, hi guys. Cherry, hi. Good afternoon, guys. Ito na ata pinakamaaga kong live. Right? What shoes you wearing now? I'm not wearing shoes right now because I'm inside the house. Bawal magsuot ng shoes inside the house.